Ur nessin leḥnak-ini neɣ taɣect-agi ɣef teqbaylit, d taɣect i yexdem Muḥ Saɛid Ubelɛid, iwumi rran tajmilt ass-a d yiḍelli deg uxxam n yidles n Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu. Tajmilt i teḥḍer twacult-is, gar-as mmi-s d yelli-s, taddart-is, At Smaɛil, akked tɣiwant i tella taddart-agi i qqaren-as Bunuḥ, d waṭas i t-ittḥibbin, i t-iḥemmlen, mebla ma nettu ifennanen i d-yerzan s waṭas, gar-asen Ṭaleb Rabaḥ, akken tettwalim, i d-yennan awalen lɛali fell-as. Ma ssawleɣ-ak-in nekk sidi, neɣ abeḥri ssiweḍ-asen sslam, d snat tuɣac gar 34 i yexdem Muḥend Saɛid Ubelɛid, isem-is n ṣṣeḥ Lɛerbi Muḥend Ubelɛid, ilul-d i 19 furar 1923 i taddart At Smaɛil, lǧiha n Bunuḥ. Yemmut ass n 4 meɣres 2000, ufan-t yemmut i la plage n Sidi Kuric, lǧiha Uẓeffun, ad t-iṛḥem.